Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seluran begulai enggau kami ba Iban. Dibacha terus ari studio BRTM Kuching, Iban saritu, Hari Lima 14 hari bulan 11 2025, begulai enggau aku Kelvin Dian. Kitai ngepukai Iban enggau berita tu. Pemintar tiru AI, pengelikun siber enggau kuasa pintar antara asil pemansik ti dibantai ba Aum Kejuruteraan Elektrik enggau Informatik Entarabansa ke-10, ICEEI 2025. Direktor Palan Idea Universiti Kebangsaan Malaysia, UKM, Profesor Dr. Jamia Azdina Jamar madahka, ICEEI 2025 ngasuh raban akademik ulih bekunsi penemu enggau inovasyen ti ulih meri empas ngagai pemansang teknologi ti meruan, mensia mayuh enggau industri. Our mission also aligns with the national policy on science, technology and innovation, which emphasizes on research, translation, commercialization and talent development as key pillars. Iya masuk ke jakunya rambau bejadi ICEEI 2025 di Kuching. Berambai ke jaku Harmonizing Sustainable, Next Generation Computing, Intelligent System and Electrical Engineering, aumnya setipak ngak guna ke diatu. Kelebih lagi lebuh napi pembar transformation digital ngau pemansang ti meruan. Aumnya berengkah diatur kemari nyentuk ke hari 6 tu, begulai ngau UKM serta Institut Teknologi Bandung, ngena saup Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS ngau sukung ari sektor luar. Ia ke mega pemangku Vice Chancellor Perkara Pansiak ngau Innovation. Mereka kerjasama baka tu negap kaki kawur pansiak antara institusi serantau. Bahasa kebangsaan di Kemeran jadi bahasa keadilan ngau penemu nyengkaum dalam Mahkamah Syariah ngambil ke undang-undang UKG Elit tanpa pelasar ke rakyat. Sapit Premier Sarawak, Dato' Amar Awang Tengah Ali Hasan madah, ngelatih ke bahasa kebangsaan, berbidang undang-undang, berguna benar dikena nyeliah ke pengawal double standard dalam ngenatai ke jaku tismina ditemu sekeda orang aja. Tu dikena nentu ke keadilan, boleh ditemu serta dikemeran dalam kes syariah ti majak kompleks serta mayuh pembar ngambil ke ulih ngetan ke pengelantang rama. Teks jakuya dibaca Sapit Menteri Bau Opis Premier Sarawak Undang-Undang MA 63 Ngau kau Perintah Besar Dato' Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali lebuh berjadi ke Simposium Pemekasaan Bahasa Kebangsaan sebagai Bahasa Mahkamah Syariah Berdewan Bahasa dan Pustaka Pampang Sarawak Kuching. Yang pada Perintah Menua dengan Agensi Kebekaur Nyengkaum Opis Peguam Besar, Jabatan Kehakiman Syariah, Jabatan Mufti, Jabatan Bantuan Undang-Undang, Kau Dewan Bahasa dan Pustaka bekerjasama masuk ke kerban aling uliah ke penerang ngau reti undang-undang ngambil ke jaku kebangsaan oleh nitih ke standard ti udah ditetap ke. Perintah Menua Sarawak berarti ke pelajar ngau latih teknikal ngau vocational TVET jadi tiang ke berguna ba pengawal ngemansang ke penau ke diguna untuk penyulut menua tu dengan strategi pemansang pengudah COVID-19 PCDS 2030. Menteri Pelajar Inovasi ngau Pemansang Bakat Sarawak, Dato' Sri Lawrence Sagah Wee In madah, Palan Pelajar bakal Kolej Vocational Kuching berjalan ke tanggung pengawal besar dengan nyikap raban nembiak ngau pengelandik, disiplin ngau etika gawak ke betul. Ba teks jaku ia ke dibaca sapit ia, Dato' Francis Harden Hollis, ba pengalami graduation Kolej Vocational Kuching, yang madahka bala graduate TVET ukas mina pengerja pengawal TBC pengelandik tak meganya di orang kemantu ti berguna ngagai pemansang industri ngau innovation menua tu. We aim to create a competent and future-ready workforce that can meet the demand of our growing industry, especially in the green technology, automation and digital economy. Opis Menteri Pelajar Inovasi ngau Pemansang Bakat Sarawak terus bekerjasama erat ngau agensi perintah besar, pembeku industri, ngau palan pelajar di menua tu dengan negap ke ekosistem pelajar ngau latih vocational ngau teknikal di Sarawak. Ba pengalaminya bisi 171 ikut nembiak nerima sertifikat tembu belajar ba mayuh bengkah bidang TVET. Jasa ngau bantu bala pembesai ngau raban polis ke Suba lebuh ngetan ke pengelikun menua ngau bangsa meruan dikenang. Tanda bahasanya dikenatai ke Tuai Pemagai Menua Sarawak, Tu Pen Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar, mai nerima penemuai meri basa ari gerempung pegawai-pegawai kanan Polis Besara Respa Bas Tanah Negeri Sarawak. Penemuai meri basa nya ngembuan tuju enu bekelala ngau bala ketuai ngau kaban komiti RESPA. Raban nya betuai ke Presiden RESPA DSP Pinchin, Dato' Mio Cek Husin Mahayuddin, mega bisi berkongsi ke pengawa ngintu pengelantang pendiau ngau pengawa rama ti dipercalai ke gerempungnya. Sama bisi dibantai ianya langgur nyiri pegari RESPA Hari Sarawak dikena negap ke kaur communication ngau gerempung barenggat nasional. Tu Pen Sri Dr. Wan Junaidi dengan Facebook rasmi ya mega meri langgur penemu ngambil ke perintah terus meri tanda basa ngagai orang ke kalanya di pemesai polis dikena ngaku pengawa sida ti berbendar gawa ke rakyat ngau menua. Tu Pen Sri ngau Toh Puan Dato' Patinggi Fauziah Muhammad Sanusi besampi ngambil ke RESPA terus mujur nyapai juluk kelebih lagi nyaga pengelantang ngau pemai bala kaban gerempung tu. Perintah Sarawak Majak meri komitmen bahawa pemansang pelajar inklusif dengan cara nyuak ke 155 cek ti boleh 20 juta ringgit ngagai Opis Sekolah Mission di serata menua tu. Sapi Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Uggah Embas madah penyampaunya dikena nambah ke 70 juta ringgit kuda diberi antara tahun 2021 hingga 2024. Bercaku bas mengkah penerang kemari, yang madah ke agih belanjarnya khas dikena mantu sekolah mission berjalan ke pengawal ngadu serta ngangkat ke pemanah perengkah guna fizikal yang kaun kelas ngambil ke ulian nyedia ke palan belajar telikun serta menyana lagi ngagai bala pengajar ngau nembiak sekolah. Hari semua penyampau 20 juta ringgit, 17.83 juta ringgit diberi kena berjalan ke 126 projek hari baru renggat 1. Lalu 2.17 juta ringgit lagi dikena berjalan ke 29 projek hari baru renggat kedua. Bantunya dikarap oleh nembuk ke pengawal ngintu, ngau angkat ke pemanah infrastruktur ke diguna sekolah ti berkaur. Perintah mendong ngadu ke skop tiang keman ngau ngelengkas ke pengawal berjalan ke projek Rajang Data Development Agency rada dikenal nyeliah penanggur ketegak ungkus niki berindik hari rega perengka ke dikena ngaga rumah bisi berubah. Sapit Menteri Langgur Pemansang Mengeri, Pengatur Tanah, Ngau Rampang Menua Sarawak, Kemaga Chairman Rapda, Dato' Len Talif Saleh, madaka pengawal ngemendar ke agi belanja terbagi projek Rapda digagal lebih hari 3 tahun ke udah ngau harga ke diatu berperengka dikena ngagak ngau sebarang projek bisi terjanggar tekan ujung ke ungkus projek bertambah. Kita perlukan adjustment dari segi skop dan dari segi untuk mempercepatkan, untuk mengelakkan dari segi cost escalation ini. Kita juga memohon kepada agensi pelaksana seperti JKR, DID, majlis daerah yang telah dilatih untuk melaksanakan projek ini dan juga LCDA, Mintrade dan sebagainya supaya mempercepatkan pelaksanaan projek ini supaya kita tidak menghadapi kos peningkatan. Yang mana bunyinya ngagai pengarang berita pengudahnya di Chairman Aum Rapda, Pepalan Pentadbiran Sarikai. Aum Komiti Pemandu Rapda berjalan ke tanggung pengawal ngelala isu tingruga pengelancar projek serta nentu ke pengawal tekalanya oleh dipercalai ke agensi ti berjalan ke projek. Ngenang perkara kesama 60 projek pemansang keberga lebih 926 juta ringgit dipelaba dekat ditender pada tahun 2026 bila hari baru agensi pemansang data Rajang Ragda dipercalai ke enggau cara berenggat-renggat belabuh hari suku keterubah nyentuh suku keempat tahun baru. Dato' Len Talis Saleh madah hari penyampaunya 66 projek dipelaba dekat ditender bas suku keterubah ngau rega 467.73 juta ringgit. 27 projek bas suku kedua ngau rega 366 juta ringgit. 3 projek bas suku ketiga berungkus 37 juta ringgit. Lalu 4 projek bas suku keempat berungkus 56 juta ringgit. Bas suku keempat tahun tu 23 projek dipelabak dekat ditender tim mungkur rega 498.9 juta ringgit. Yang kau 14 projek dengan tender ke dipilih dengan 9 projek dengan tender terbuka. Pengawal berjalan ke projeknya sebagai hari langgur pemansang ti komprehensif hari Rabda dikenang ngelengkas ke pemansang infrastruktur ke perengka guna rakyat bakandang menua ti dipigai data Rajang. Dato' Len madah bunyinya ngagai ngagai media pengudah nyadi chairman aum Komiti Pemandu Rapda ba Palan Pentadbiran Perintah Sarawak bagi menua Serikai. Tebal agi projek ari baruh Rapda numpu ngagai pemansang infrastruktur baka jalai alun, kandang industri, perengka guna mensia mayuh, tebing sungai enggau ngaga masjid. Kontraktor ti bejalai ke projek ari baruh perintah menua dilalau ngambi keseluruhan bebendar nembuka kereja tumu agi ari hari bulan ti udah ditetapka enggau enda ngeruga kualiti kereja. Adun Tanjung Batu Johnny Pang madah, raban kontraktor ngembuan ulah proaktif enggau komitmen ti tinggi nya beguna bendar ngambi projek tumu-tumu ke pengelantang peranak menua nya. Thank you for the hard work of the contractor because they are our habis. So not only that, thank you for the hard work of the contractor because they are our habis. So not only that, I hope next time during Jabu Undi from resident office, make sure that all the our contractor should be having the task to carry the job within the time period. Iya madah munyi nya pengudah pengawa nyerah ke projek ngangkat ke pemanah atap bilik gerakan Kampung Jabai Bintulu. Projek tu ianya projek transformasi menua pesisir RTP 2024 ti mungkur pengawa ngaga atap tambah bemua ngau tisi pintu penama kelimpah ari ngaga bilik operasi baru ngau ungkus RM197,000. Projek tu mujur tembu dulu ari timpuh ianya dalam bulan 1 tahun tu dibanding dengan hari bulan tembu ke udah ditetap ke kena bulan 5 tahun 2025 yang pengawa ti efisien serta bertanggungjawab ari bala kontraktor ke bisi kaur. Sarawak Metro majak negap ke kerjasama ngau Polis Diraja Malaysia PDRM berpengawa ngangkat ke pemanah pengawa ngatur trafik ngau pelikun jalai alun setipak ngau pejalai projek sistem perengkah pengangkut Mengeri Kuching KUTS. Nitihka penerang ari Sarawak Metro, pengelancar ngau pengelikun pengguna jalai alun dan dikemerat ke kompeni dikena nentuka mau ngatur arus trafik berjalai ngau nakak pengelancar bas memanjai timpuh ngagak projeknya. Pengarah Kualiti Pengelikun Pengerai Ngau Rampau Menua, Korporat Sarawak Metro, Kapten Omar Usim bergulai Ngau Rabania, berkongsi ke pejalai atur pengawal trafik untuk projek KUTS Ngau Raban Pengatur Trafik PDRM Kuching Kesemerahan, dibetuai ke Kepala Trafik Indo Upis Polis Pelilih Kuching, DSP Victory Pond. Aumnya berguna bendar kena nguliah ke timbar ngau langgur penemu hari polis trafik dikena negap ke koordinasi serta merambu kerjasama berpengaruh ngatur jalai alun ke likun serta efisien lagi jemaah ila. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban ke pagi itu, Salam Malaysia Berani. Kau tu aku Kevidian Madah Kediri, Mupo Dolok. Kena tikus pal-palia lepa-lepu pelanduk besaya kal tekurak kena tipu palia lepa-lepu palia lepa-lepu ae de jawang dayang bintang terengkah di kerangan renjan.